Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and give our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. We'll sign the world today will come to believe. It's the love we have for King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Betala pu karing panalangin tamu ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki kayabe ring karelang pamilya. Marlene and Danilo Guevara, Agnes and Jose Mendoza, Remigio and Tess Ocampo, Regina and Rodrigo Ocampo, Wilfredo and Angeline Ocampo, Elizabeth and Domingo Santiago, Marlene and Francis Nagayo, Arnel and Judy Ocampo, Alejandro Ocampo, and Gracia Deirit, Joy and Joy and Santos Ocampo, Danilo and Nelia Ocampo, Sister Mary Jean Guanlao, Angelique Sahagun, Pablo and Reynaldo Giao, Bless and Cons Apimuar, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Ricardo and Alma Bitug, Arnold and Kerwin, Aldrich and Arwin Prenyosa, Diosdado, Rodolfo, Ria and Sheila Cuenco, Aris and Tess Osorio, Jerry and Rosalyn, Joey Bautista, Topher and Len, Claire Bautista, Narding and Trising Bautista, Yeni Yen, Yeyuna, Ken and Kurt, Lito and Mercy David, Bernard and Kanoha Sibug, Kens and Kay David, Kevin and Pam David, Nulud and Bondok family, Mangune and Hernandez family, Joanna Rain, Rolando, Jared, Nona and Julia Mendoza, Kiona Mira Garcia, Danica Pineda, Zenaida and Emerito David, Shane Manabat, Emerson and Kenmei David, Nelson, Arlene and Randy David, Hermisa and Andrew Maninang, Pilar Ocampo, John Romel and April Manlutak, Martin and Lodi Sason, Edsel and Annalisa David, Beth Nina Giliana Santos, Ronald Joy G. Thea, Romero family, Baby Dare, Sean Paul and Ellery Claire Malit, Fernan and Christina Clemente, Enoch, Cassandra and Kyle Ochoa, Peter and Aurora Turla, Rowen and Tricia Laksamana, Elena Castro, Irene Cruz, Aurora Francisco Jr. Rosel, Freddy Froilan and Fritz Rose Domingo, Froilan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, and Mary Claire Ocampo, Joseph Alfred, Majel Salonga, Avelina Salonga, Sylvia and Rudy David, Lolita Mendoza, Christian Jerey Evangelista, Jenna Dimaun, Vanessa Clemente, Maris and Joel Malit, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, Janjan Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Joe Tantenco, Eric Jutz, Santiago family, Pangan family. Para king makasubaling kayadwanan ding makatuki, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Rina Angelit Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Marita and Lito Paule, Grace Mercado, Marcelina and Jomar Santos, Aldrin, Paul, Ashley, Jinro and Ivy, Al and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Parbo, Con and Nelson Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Junior and Jonah Cancio, Dr. Ian Philip Roman, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Fatima Judith Ruezo, Frances Joy Ocampo, Vincent and Joan Thea, Jesus Tayag, Edelberta Bondoc, Brian Datu, Erickson Eliezer and Edmond Ramos, Ruth Ann and Leocris Manlutak, Roslyn May, JJ, Charmaine, Mark and Jeannie Sky Between, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Alfredo Jr., John Alfred, April and Alicia, Janina Rivera, Kyle and Josh Hinco, Rangeli Roma and Regina Nulud, Lisandro, Leon John Bondoc, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducus, Anaya Claire Ducus, Adriano and Christina David, Romel Diwa, Angelica Salazar, Merly Sumanki, Rodenel Manlutak, Jocelyn Heroso, Ched Alfonso, Yvonne De Leon. Para king malaguang kapaldanan ding makatuki: Estrelita Soriano, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Marcel Cuenco, Orit Ofstein, Leonilo Venceslay, Jordana Mizzetti, Keith Villa, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Tina David, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Thelma Rodriguez, Tom Laksamana, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Limin, Bonifacio Malig, Joan Dizon, Abelardo Catacutan, Romeo David, Maribel and Yano San Juan, Raymond Cabala, Raul and Ralph Bituin, Ricky Lusung, Karing Gozum, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Leo and Bel Sicharing, Frederick Castro, Bobeth Salonga, Johan So, Reynaldo David, Jan Johan Thea, Ernesto Mendoza, Antonia Roque, Rosario Santos, Angelina Nicolas, Francis Kiambao, Minerva Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osario, Florencio Lozano, Lota Salenga, Richie Rivera, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romana and Lilibeth Ocampo, Maxine Cabala, Romy Mendoza, Justin Francisco, Sian Ashley Mendoza, Romeo David, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Regine Christine Calma, Jobert Gozun, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, Betty Romero, Maria Layug, Lorna Gozum, Irineo Canlas, Paulita Gulapa, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Abigail David, Leonor Domingo, Christina David, Boy Meren Ritis, Rosenda Torres, George Hinco, Charmaine Boyles, Epifania Liangco, Melchor, Jamie, at John John, at Reynaldo David. Para king kapayapan ding kaladua da ring makatuki: Anita, Josefina, Carmelino, Priscilla, Lita, Felisa, Marshall, Romer, Dolor, Glenn, Cesar, Alvina, Angel Aubrey, Camilla, Julius Caesar, Gloria, Anita, Alicia, Josecito Hinco, Pablo, Julita, Eduardo, Paulito, Maria, Simeon, Getulio, Lucina, Godofredo, Leonides, Policarpio, Herman, Alkim, Teresita, Paquito, Herminia, Paula, Juana, Crisanta, Jenalyn, Jesus, Natividad David, Herminia, Lolita, Eric, Rosalina, Villamor Jr., Lourdes, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Perfecto, Elena, Orling, Eduardo, Zed, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenilda, Victoria, Felipe, Marivic, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Angel, Renz, Rosalina, Ben, Pedro, Paula, Rico, Fulgencio, Leonisa, Catalino, Lambeto, Janet, Aurora, Alfonso, Policarpio, Felicima, Bernardino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ronel, Gonzalo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Feliciano, Modesta, Erlinda, Jacinto, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Estaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Abel Senior and Junior, Josita, Rosita, Volet, Susan, Dominga, Leonardo, Alejandra, Benedicto, Angel, Alfredo Senior, Maria, Catalina, Catalino Senior, Alfredo, Zenaida, Melchor, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Virgilio, Arnold, Antonio, Lucila, Greg, Remedios, Freddy, Teofila, Conrado, Rita, Rufino, Albertini, Justin Angel, Teresita, Apolinario, Pedro, Asuncion, Norberta, Apolonio, Victor Pecson, Ramon, Ricafort Junior, Guillermo, Rosario, Onofre, Regina, Alejandro, Josefina, Pablo, Arcadio, Maria, Pelayo, Lourdes, Victor, Pedro, Daniel, Miguel, Melania, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Ventura, Victoria, Mariano, Pasiano, Miguel, Pasensia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Jesse, Among Popong, Humbilina, Dominga, Pedro, Milagros, Ernesto, Catalina, Gregorio, Maylene, Magdalena, Zoilo, Catalina, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Loriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Among Jess Mariano, Lourdes, Feliciano, Juanita, Carlos, Ponciano, Juana, Servilano Senior and Junior, Mercedes, Almario, Orial, Jeffrey, Christine, Irene, Feliza, Ernesto, Rizalino Senior, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Berting, Sayong, Melchor, Kiska, Patricio, Claudia, Marisea, Martin, Emmanuel, Andri, Gloria, Kyla Cristel, Pablo, Gerardo, Norberto, Marcela, Reggie, Maria, Conrado, Edilberto, Nida, Juanito, Virginia, Leonardo, Jacob Matthew, Jose Danilo, Mariano, Alodia, Lourdes, Narciso, Benjamin, Aurea, Cecilia, David, Dominica, Martin Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Loreta, Roberto, Rodolfo III, Ana, Alfredo Sr. and Jr., Teresa, Modesto, Bonifacia, Inocencio, Josefa, Maria, Jeremias, Marta, Amelia, Concordia, Rosalinda, Demetrio, Ronnie Kayanan, Lucia Malig, Amando Malig, Alfredo Sr., at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, umpisan ta ne na naman ing panahun ning Kuaresma, 40 aldo ning pamigunam, pamakiapus king bie ning Ginu tang Jesucristo na dinau na para kekatamu ngan. Ablasan taya pu iting regalu ning Ginung bie kekatamu, kapamilatan na ning pamanisi karing kekatamung kasalanan at pamagbayu karing bie tamu. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios a Ginu tamu. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, mabiasa ke sana kang Jesus a Anak mu, sasalpantaya king mayap a balita, at munye porma king kekang kayarian ning katutuan, katuliran, at alang kaimutan a lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Dios kang Noe at karing anak na, Makipagkasundu ku kekayu, at pati na karing maging palipi yu, ampo king balang mabie lelangan a kayabe yu. Ayup, animal a malyap at matunud, karing sablang animal a kinuldas king daung a kayabe yu. Ing kasunduan ya ini: Makipagkasundu ku kekayu, king e na pasibayung mikaalbug a makamate karing sablang melalang. E na mikaalbug pang sumira king yatu. Tiglung na pa ning Dios, Oini ing tanda a ibie ku karing lahing salisi. Tanda ne ning kasunduan pilatan ku at ika at ding sablang mabie lelangan kayabe mu. Bibili ke karing biga ing pinanari ku, anting tanda ning kasunduan pilatan ku at ning yatu. Potang takpan ke keng biga ing yatu, at lunto ing pinanari karing biga, ganakan ke ing kasunduan a gewa ku pilatan ku at ika at ding sablang mabie. E na mikaalbug pang lumipul karing mabie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding Utus mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Ding utus mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang dalan, ituru mu la kaku kekang tuntunan. Ituru mu kaku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ding utus mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ding utus mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring mapagkumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Ding utus mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Ding utus mu, Ginu, lugud la't katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Kapatad, uling i Kristo mismu mete ya para kekayu, misan mu at para kapilan man, mete ya para karing kekong kasalanan, ban kanita akua na kong ilapit king Dios. Pete re ing keyang katawan, dapot sinubli yang mebie anting taung espiritual. At ing espiritu na minta ya at memalita karing espiritung makasukul. Deti ila ring espiritu ra retang e mamintu king Dios, inyang mapibabata yang manenaya king pamagbalik da lub, kanitang panaun a kasalukuyan ne pang gagawan Noe ing keyang daung. Ding mapilan katau king daung, walu la e gana-gana. Mesagip la king danum. Ing danum a mistulang larawan ning binyag, a ngeni makaligtas kekayu. Iti e ya mistulang pamanos king dinat ning katawan, nune metung yang pangakung papasyag ning malinis a konsensya king Dios. Ing binyag makakabus kekayu kapamilatan ning pangasubli nang mebie Jesucristo, a minukyat na banua at mag-ari king wanan ning Dios. Mag-ari karing sablang anghel at karing kayupayan at upayang atyu karin banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dela ne ning Espiritu i Jesus king disyertu. Karin ya menatili kilub ning 40 aldo at tiksuan neng Satanas. Mangalyap lang animal ding karin manuknangan, dapot i Jesus e re pepaburen ding anghel, nune pigsilbian de. Anyang mesukul ya i Juan, i Jesus minta ya Galilea at penaral na ing mayap a balitang ibat king Dios. Miras na ing mituldung panahun, nganang sinabi, at malapit na ing pamag-ari ning Dios. Sisyen yu la't painggulutan ding kekong kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balitang darala ku. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Marimlang abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman. Pamuklat na ning Ebanghelyo, dela ne ning Espiritu i Jesus king disyertu, disyertu, at karin tiksuan neng Satanas. Kuentung disyertu pa mu pu. Balu yu pu reng kamelyo, retang animalis sasaken da king disyertu. Ating miyindang kamelyo kanita. Ngana ning anak a kamelyo kang ima na, "O ma," ngana, "obat katsura ku bitis, pangaragul da't mangalapad la. O teta la kalupa bitis deng kabayu, sexy la, ampong mabilis la." Nganang mekibat ning ima, "Oy na," ngana, "kasi pangdisyertu kata. Malapad la, balang e lalbug keng balas, potang lalakad kata king disyertu." "Ah," ngana ning anak, mekoya. Mapilan pinandit, lepitan na ne naman ima na. "O ma," ngana, "obat katsura ku mata, at naku pangakaba pilik mata. O teta la kalupa mata ring asu, balang magsalita la ring mata ra." Ngana ning ima, "Oy na," ngana, "kasi pangdisyertu kata. Makaba ka pilik mata, ba katang e mapupuling, potang susulapo ing balas king disyertu." "Ah," ngana ning anak. Mekoya. Bat mibalik na ne naman. "O ma," ngana, "obat makanyan kata gulut, katsura," ngana, "o atin balamu bunduk keng gulut ta. O teta la kalupa ring baka, ing atyan yang maragul, o tita mu ing gulut yang maragul." "Anak," ngana ning ma, "kasi pin pangdisyertu kata. Ken mapupondu ing danum, uling alang danum king disyertu." "Ah," ngana ning inak. Kaybat linawe neng pasibayu ima na, ngana, "O ma," ngana, "nung pangdisyertu kata, nanung gagawan ta keni Manila Zoo?" ngana. Ing disyerto pung amanuan king Ebanghelyo, aliwa pu ing Sahara Desert o ing disyerto king Saudi. Ing disyerto pung amanuan ning Banal a Kasulatan, potang daralan tang malilyaring malangi ing bie. Potang e me kasabi ing asawa mu. Potang matsura at magkasakit ka, kabilyan. Potang balamu alang malilyari king bie mu. Potang e susulung ing bie mu. Mengari kang atyu king disyerto. At potang atyu ta king disyerto, karin na katamu kakalabitan at tutuksuan taning. Ing kutang, nanu la at makananu la reng tuksung maralas payabut nang taning kekatamu? Simple la mu pu, ado mu pu, mumuna ini. Ing mumunang tuksu, wa pin itang potang e ta na bisang misip man. Potang e ta na bisang mimisip. Alimbawa, danupan ka, e di mangan ka, mua ka, e di barilan me ing kamuan mu, malungkut ka, e di magpakamate ka. Itang makanyan, e na ka mimisip man. Ita ing simpling paralan ning panuksu nang taning. E pu tuksu ing dakal a pera o sexing babai, ali pu, tuksu da ring politiku ita, paburen ta no kareta. Ita mung ordinaryung tau, makanini ing tuksu nang taning. Ay, e na ka misip man. Balamu automatic na, danupan ka, e di mangan ka, o ba't misip ka pa? Pero ing Espiritu, tuturuan na katamu, hoy, hoy, saguli. Atin kang isip, misip na ka man. Danupan ka, ali itang mangan ka. Pota e na ka man talaga danupan, pota kulang ka pansin. Dakal pung taung makanyan, kulang la pansin, dalan da king pamangan, mangan nong mangan, anggang taba lang taba. Mua ka, barilan me, ali, misip ka pa, ninu talagang kamuan mu? Pota itang taung kamuan mu, e mu ne man talaga kalaban. Pota ing talagang kamuan mu, ing sarili mu, ing sitwasyun mu, karin ka mua. E di ita ing arapan mu, malungkut ka, magbikti ka, ali. Lungayun mu, karakal taung malugud keka. Karakal taung lilingap keka. Misip ka pa. Potang e ta na bisang misip, matamad ta nang misip, aro, kanita ya mabilis mangalabit i taning at pagawa na nanung buri nang pagawa kekatamu. Amen? Amen. Kadua, potang masisira ta lub. Potang isipan tamung ala nang pag-asa, makanini na ku, potang makanyan ta panamdaman, aro, papalakpak ya i taning at lulungkut ya ing Dios. Halimbawa pu, mapilan aldo kanyan, pagmasusyan taya ing People Power keng February 25. O halimbawang i Ninoy, anyang atyu ya Boston, sinabi na keng sarili na, "Makanyan na kami talaga ikeng Pilipino, e na ku mibalik, keni na ku mu, masuelu ku keni, marimla keni, manyaman keni." O numang e ne minuli i Ninoy, uling mesira ya lub. Baka anggang ngeni, atyu ta pa lalam diktador. O numang dakal karing Pilipino, mesira la lub, makanyan ta na mu talaga, e ta na magbayu, ay, makanini ta na mu, e. O numang mesira ta lub. Ala lang pakiapusan People Power deng aliwang bansa na milyari kekatamu. O halimbawa, ing Ginu tang Jesucristo, kasukul nang Juan, ngana ning Ebanghelyo, o numang mesira ya lub, ay, masakit ing bie, pota yaku man, pasukul da ku, pota paten da ku, e na ku lulwal, keni na ku mu. E makanyan. Potang masisira ta lub, ala, kontentu ta na keng makanyan, e na magsalita. Lalung alang malyari kekatamu, lalu na katamung aluban taning. Amen? Amen. E ku pu balu nung atan